Ayo Pak Supir, lanjut. Mobil kuning berangkat. Ada mobil dump truck, ada mobil molen, ada mobil eskavator, ada dump truck hitam, ada dump truck putih. Lanjut Pak Supir. Wih, mantep. Wih, Pak Supir. Ada mainan ini. Lihat mainan. Stop Pak Supir. Tunggu. Ada mainan. Kita lihat apa mainannya yang ada di sini. Wah, ada warna tayo warna biru. Kita angkut. Ada harimau warna merah dan belang. Kita angkut juga. Wah, ada ayam nih. Ayamnya bisa berjalan Bang ya. Kita coba dulu. Kayaknya ayamnya sulit teman-teman. Wih, kita angkut aja ya teman-teman. Kita masukkan ke dump truck. Ada kapal dan pesawat terbang warna hijau teman-teman. Kita angkut juga, ayo. Teman-teman, juga ada eskavator. Warnanya apa yuk? Ini warnanya biru, betul. Kita angkut juga. Let's go Pak Supir. Pak Supir, ada apa itu? Wah, ada mainan juga di sebelah kiri. Kita lihat yuk, apa saja yang ada di sini. Wah, ada warna merah. Ini apa namanya ya yuk? Wah, konstruksi. Kita angkut juga ke mobil belakang. Kita lihat lagi. Teman-teman, tahu nggak ini apa namanya? Mobil apa nih ayo? Ini mobil sirkus untuk mengangkut hewan-hewan buat sirkus. Kita angkut. Wih, mantap teman-teman. Lihat nih, sudah banyak, lumayan nih. Kita angkut lagi, kita lihat yuk. Mobil apa lagi ini yang ketinggalan? Wah, ada mobil isku warna merah. Ini biasanya untuk SAR. Kita angkut juga. Tinggal satu bos. Tinggal satu lagi teman-teman. Lihat nih, apa ini ayo? Ini namanya Ultraman Satria warna merah. Kita angkut juga. Let's go Pak Supir. Pak Supir, stop. Mainan baru juga nih. Kita lihat yuk. Apa aja nih teman-teman. Wih, ada dinosaurusnya warna hitam, bagus juga nih. Ayo kita angkat yuk. Wih, mantep nih. Kita masukkan ke mobil dump truck warna hijau. Teman-teman, ini apa yuk? Ini namanya apa yuk? Ada yang tahu nggak ini? Ini betul, ini namanya zebra. Zebranya warna putih dan belang. Kita angkut juga yuk. Satu lagi teman-teman, tahu nggak ini apa namanya? Betul, dinosaurus. Kita angkut juga. Lanjut Pak Supir. Jalannya oleng teman-teman. Lihat tuh, truknya oleng, eskavatornya oleng, yang bawa mainan juga oleng. Ayo teman-teman, semangat, kita cari mainan lagi teman-teman. Lihat teman-teman. Let's go Pak Supir. Lanjut. Mantep. Wih, ada apa itu Pak Supir? Stop. Rupanya ada telur nih. Telur apaan nih ya?
Kita lihat apakah ini telur ayam atau telurnya dinosaurus. Kita coba buka. Wih, ternyata kosong teman-teman. Kita angkut saja ya teman-teman. Oke. Kita coba lagi teman-teman. Apakah ini telurnya masih ada isinya apa tidak? Kita buka yuk. Wah, ternyata kosong juga teman-teman. Kita masukkan juga nih ke mobil. Kita angkut. Wih, keren nih ternyata. Yuk kita lihat lagi apakah telurnya kosong. Wah, ternyata kosong juga teman-teman. Wah, ini telur apa kira-kira ya teman-teman? Kita angkut juga, kita buka juga satu dah. Wah, kosong juga teman-teman. Kita juga lihat ini apakah juga kosong. Wah, ternyata kosong, tapi kita angkut juga teman-teman. Wih, lanjut masuk.